Premier voyage. Lorsque la nuit étend son voile grandiose et que le corps en paix, mon âme se repose, mon esprit se libère et vogue vers les cieux afin de jouir un temps aux contes mystérieux qui peuplent les régions insondées de l'abîme et qui savent si bien amener au sublime. Dans ces endroits secrets, tout est immatériel, mais pourtant, j'évolue dans un lieu naturel où tout m'est familier. Même cette chimère sur laquelle, à cheval, je survole la terre pour y chercher un coin, un bout de paradis qui puisse m'accueillir. Or, je reste indécis à choisir un endroit, une rive, une plage, que le vaste océan à jamais n'endommage, dont l'azur est serein, sans nuages, sans vent, une brise exceptée qui souffle très souvent pour porter la fraîcheur au sein de cette terre que ne sauraient troubler les échos du tonnerre. Oui, découvrir ce lieu, cet Éden perdu que Dieu pourtant, clément, ne nous a pas rendu, me laisse hésiter dans mon vagabondage. D'un pays inconnu se découpe un rivage dont je suis les contours, où vient mourir le flot qui recouvre le sable et s'estompe aussitôt absorbé dans le sein d'un continent avide, suçant avec douceur chaque goutte du fluide pour ne pas se laisser submerger par les eaux que l'océan rejette en d'énormes rouleaux. J'aborde une falaise, où le plateau domine la vague qui s'éteint dans le fond de l'abîme. Je me ferai un chemin à travers les buissons, écorchant mon habit parmi les frondaisons, où gîtent des oiseaux criards à mon approche, qui semblent me défier, me lancer un reproche, pour oser insolent violer ainsi ces lieux, interdits aux humains par trop peu scrupuleux. Je comprends leur frayeur, et je m'enfuis bien vite. Je rejoins ma chimère et nous quittons le site, remontant vers le ciel dans un vol si léger que la brise d'Homère semble nous emporter. La côte disparaît, faisant place à la plaine, dont le parfum des fleurs attise mon haleine, mais déjà, au lointain se décide une ville, devoir m'arrêter me paraît inutile. Je poursuis donc ma route au gré de mon désir, sur mon cheval volant qui est ni de plaisir. Je survole des champs brunis par la lumière, avant d'apercevoir une large rivière dont la face est ridée par quelques tourbillons. Je les vois d'où je suis, comme des médaillons collés sur un habit, d'une grise fadeur qui sera rehaussée par un peu de couleur. J'entrevois une barque attachée à la rive, pour ne pas que le flot l'entraîne à la dérive, au milieu du courant qui conduit à la mer. Une chaîne retient, par ses anneaux de fer, qui tendue à craquer ne résiste pas moins la frêle embarcation, qui reste néanmoins sur les eaux à flotter d'un lourd balancement, près d'un arbre immergé qui passe lentement. Cet endroit, tout à coup, me semble trop humide, et pour m'en échapper, je tire sur la guide. Ma monture rebondit, m'emportant dans son vol. Je fais corps avec elle et me tiens à son col pour éviter la chute, emporté par Léon, qui anime ce pur et très noble alezan. Tirant quelques instants, je suis le cours de l'onde, découvrant les marais, à l'eau nauséabonde. Je reviens vers les champs où frémissent les blés, sous les coups des faucheurs qui se sont rassemblés. Avec des crissements, les veaux tranchaient les tiges, d'un ample mouvement qui donne des vertiges, et je songe à la mort qui moissonnait les hommes sur le pré des combats vers la fin des automnes. Je chasse la vision de l'affreuse sorcière, en poussant un juron d'une façon grossière qui dénote ma haine et encore mon mépris pour la reine du deuil, maîtresse du gâchis. Je cherche à m'éloigner de ce décor champêtre pour survoler un bois, me disant que peut-être je pourrais m'y poser pour reprendre mon souffle. À voyager ainsi, quelquefois, je m'essouffle, mon cœur a des sursauts, mon haleine s'attise, et chuter dans mon vol devient une hantise. Trouvant dans le feuillage une vaste clairière, j'invite à s'y poser ma fidèle chimère. Je descends de son dos, me couche sur la mousse pour goûter le silence, et le vent qui repousse comme des bras géants des grands arbres à la cime, tandis que dans les cieux un rond d'argent culmine.
Je distingue à souhait, sous l'astre de la nuit, chacun de ces reliefs, et je reste interdit en songeant que des hommes ont foulé de leurs pas ce sol mystérieux si loin de nos frimas. La fraîcheur de la nuit qui m'arrache un frisson rappelle mon esprit à la juste raison. Je rejoins mon coursier qui, paisiblement, broute. Je grimpe sur son dos, puis je reprends ma route, m'entraînant vers le ciel survolant un nuage avant que n'apparaisse un nouveau paysage. Or, à peine entrevu, il s'estompe au lointain, et mon rêve mourant me retrouve incertain, étendu sur le dos au milieu de ma couche, avec les yeux mi-clos, et, au coin de la bouche, la larme du regret d'un paradis perdu, comme si, brusquement, Dieu m'en avait exclu.